Aiyó, lekin Allah tabaraka wa taala Allah ham gorédde manúic íbattú maincóre dehá no foré. Uggwá manúic íbar nam Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu taala, bicí boro abid, bicí boro alem, bicí boro muhaddis. Bal Abdullah ibn al-Mubarakor zobanat híbattú nora bála manúic fa no za. Abdullah ibn al-Mubarakor cánor mazé hoódde Sufyan ibn Uyayna, نظرت إلى الصحابة, hoódde añí sáhaba ókkolor tarikh saiyí, ونظرت إلى ابن المبارك, hoódde Mubarakor fua Abdullah tarikh saiyí, hoódde sáhabain Mubarakor fuattú nora bála no, illa nobire deikké de yían loi bála de bála. Sáhaba ókkole ze ham gorí giyé, e Mubarakor fua e ham gorí giyé, aró bicí gorí giyé. Ki gorí giyé? Mubarakor fua Abdullah sódor daikkíl. Sódor daikkíl, mace mace ziín niki alem ókkol asé, farar mazé muhaddis ókkol asé, hítarare tolob dito. Hoitó din wallahi tolob dito no. Lekin ó bái, ó alem, tuñí thiañ foicá loi ham loiyóre mocgúl ói zaile maincé tuáñr elóm hásil gorí no faribó. Tóile baccá ókkole thiañ zulúm gorí, maincóre zulúm gorí aní de din tuñí no loiyó, añí halali foicá aní tuáñre diddi. Alem ókkolore zai zaiyóre thiañ foicá ókkol dito goi, kiyólla dito de? Hoóde tuáñra bana maincóre waz hoó, maincóre hádis hoó, maincóre doros hoó, maincór hañsé faida foóñso. Añí hamaiyóre tuáñrare thiañ diyum. E zobanar mazé thiañ haré hone dibo? Hé zobanar mazé zedún manúic ókkol tákkil, sódori beggún elóm wala maincóre diyóre fúrai félaiye Abdullah ibn al-Mubarak. Lekin Abdullah ibn al-Mubarakor fisali uggwá manúic hoiddíle endilla fisali de, hono ham, hono zagat zaile ite fisali fisali. Eddin hoódde, "Ya ibn al-Mubarak, ó Mubarakor fua, tuáñre elómor mazé tuáñr fuan honikka nái, hádisor mazé tuáñr fuan nái, Kuranor mazé tuáñr fuan nái, sodkar mazé tuáñr dilla nái, illa tuáñr bútore ekkán dhañr biyaram asé de, biyaram iyan kiyá elaj no goró?" Ki? Hoódde tuñí dorfuk, añára hoói de dhorfuk, dorfuk. Lorair mazé kiyá tuáñre dehá no za, jihador moidanor mazé kiyá dehá no za. Hé zobanar mazé teluwari jihad moftuh tákkil. Hoódde bana hotár jihad óile óibo né, teluwari jihador mazé tuáñre dehá kiyá no za? Hoçé zogói, farar mazé manúic jihad goitté zaile tuñí hoçé zogói. Lekin uggwá juab no di. Ettór hotá hoi félai maincór muúntu endilla zolil goijjé, nizam mariyóre giyé goi, honó juab no di. Baade, hoek mac baade, zaga yíanor mazé dhañr lorai goiyé. Lorair mazé farailla manúicor beggún jihador mazé córik óiye, ódode Abdullah ibn Mubarak gaib ói giyé farattú, farar mazé nái. Zeéñtte niki gaib ói giyé goi, ítara beggúne howa howi gorer, dekkó no de, dai ói de farattú, lorai furok né, agottú aibó farar mazé. Saá de kafer loi musolman loi zobordos lorai, ek din, dui din, tin din, honikka honikka hótom gorí no fare. Kiyólla ítarattú uggwá boro beluwan asé de, barbar niyóre ki goré? Añár loi hone faribá, baire en hoó, en hoi musolmanre haçi féla. Ítare maribálla beggúne haré duwar, hoódde ar-rajulul mulassam. Hoódde musolmanor bútore uggwá, musolmanor bútore uggwá endilla kaida asé de, hontú siri façi nele honikka hoi no fare, muk banainna manúic. Muk baniyóre aiyé, híte haró fua honna honikka no sine. Tóile añára maincé dua gorí de, "Ó Allah, mulassam manúic ar muk bainna manúic uare de feçó." Toban ibá kissá sahih Abdullah ibn Mubarakor. Ar hodúne filim banaiye Zoro buli hoiyéri. Zoro híba sóiyi náki sóiyi no hoi no fari. Lakin sahih de Abdullah ibn Mubarakor. Tóile ítara dua gorer, muk baninna manúic ibá aiccé. Hoódde, "Allah, endilla kúci laiggé de añárattú." Beggúne rasta gorí de félaiyi. Kafer zibáye niki fottí din aiyóre musolmanor fiçi zargói. Duwa dahár, añára hoódde añárar ibá aiccé boli, e kafer ze bair ó. Ó felan kafer ze bair, musolmanor boli ibá bair. Tóile sáf no za, kafer zare haçiyóre félai di. Tóile ite zeéñtte niki boro beluwan ite fori giyé, ar ekzon dure aiccé, taré haçi félaiye. Ar ekzon dure aiccé, taré haçi félaiye. Ar ekzon dure aiccé, taré furai diye, maincé dhorai giyé goi. Sair zon ekku fúañti mora. Tóile kafer ókkol zeéñtte niki daiye, musolmane fal maijje, hoó toré aijja honna hámaha saiyum. Tui honna aijja hámaha saiyum. Hén hoói, lesam yián kúli féladde, bainna yián kúli féladde hone, gail dil de manúic íba, kúli saádde honna, zaré gail dil Abdullah ibn al-Mubarak. Hoódde, "Allah, ettór hotá hoiyí de tuáñre, ekkán juab de no do añáre." Hoódde, "Añí goijjílam de ham yián lillah, tuáñra añáre ettór bezzot ká goillá?" Óite fare añára óile, "Ana huna" en hoiyum. Lekin Hozorot Abdullah ibn al-Mubarak yián fosón no goré. Ar ekkán wakeya asé, musolman loi Rum loi uggwá lorai. Rum ze lorair mazé giyé jihad ibát, hítarar fara guñça far uore. Faror nise gira gori gul gori dhebal di, dhebal hondilla, dui tala tin talar fúañ óibo dhebal. Héçe musolmane uottú fara zaibolla honíkkir himmot nai, bol nai. La bol asé, wala hol asé. Hítara ento uottú tuf maredde, oine tuf maredde, musolman kinare zai no farer. Tóile musolman ókkol baáttu keéngori roi fóuj ókkol, dhebalor hoddúr kinare aiyóre, tohón dhebalor kinare aile uottú tuf foredde geza. Dhebalor hoddúr kinare aiyóre, keéngori roi dhambo mariyóre boóri. Ki goríbo ar? Ítara ó kinare zaile uottú tuf marer, oinor hoila marer, dorza yíanolla góliyo no farer, dorza bon, ítara fara far uore. Tóile keéngori? Tóile musolmanor kaide hoódde, ó bái, ene honó ekkán hol só na, honó hol nai. Te aiccí de manúic jihad goríbolla dái no farir ar, dái fissá aile hótara beci, dui mikká fori mara. Kafer hodún ekkáttu maribo ar hodún ekkáttu maribo, ficí felaibo, añça ficí felaibo, ficí felaibo añáráre. Te hoódde ar dái no farir. E hafta fán giri dekí añára, kafer nele no saibólla, nele bútore añára bútore hána yó asé, faní yó asé, soil ó asé, bát ó asé, beggún asé, kiyólla nelibo? Ya Allah, ek hafta ói giyói, dui hafta ói giyói, tin hafta ói giyói, ek mac ói giyói, honó hóbor nai. 2 mac ói giyói, honó hóbor nai, illa anno 2 mac furai baade ekzone musolmanor bútore uggwá peluwane dorza kúli diyé. Ettór dhebalwala dorza, dhebalor mazé dorza diyé de dorza kúli. Allahu Akbar, ó musolmanor aiyó. Dorza kúli diyére kafer ókkol dóro giyói, Rum ókkol dóro giyói, dorza yián kúli faijjé keéngori? Ki jadu niki de? Jadu gorí zane de na dorza yián kúlile keéngori? Musolmanottú eén peluwan asé de, norom híça manúic, dorza yián kúli de felaiyé, kúli diyére hoódde, "Ya khailallah irkabi." Ó Allar banda ól, Allar ó mujahid ól, aiyó. Zeétte niki ekzone dorza kúli diyére aiyó buli hoiyé, beggúne hondilla gorí duñribo falla. Ahyanan añárar eçe yó hoijja toijjar mazé dhoor óile beggún nizam mari táke, lekin ekzone góli agottú uggwá fucá uggwá mari de felaile, aiyó hoó no fore aró. Hoijja wala manúicor kinara asé de óile hoi faro, kessú Falastini boni zagói, nuwal tuwal fini, kessú hotobilla boni zagói, aiyó buli hoile sankiye beggún uri zagói. Tóile zeétte niki aiyó buli hoiyé, kamil fóuj báñgi goillói, okkó gora, ítara dhoore zinni dhebal uore asté héttu forigiyói, dhoore forigiyói, oinor hoila to mari no fara. Tóile okkuare Rum ín hótom ói giyói. Za kessú mora háiye, ar kessú dóra háiye, ar kessú dáiye. Tóile musolmanor kaide hoódde, dorza yián kúille de hone? Hoódde manúic muk bon tákil, kúille hone? Keéngori kúille? Hoódde 2 mac fán aijja manúic íbaye meçittú loti nofak kuredde. Ya Allah, hoddúr durottú loti meçittú kul gorí felai. Ratiya beggún gúm zaile, ana huna no aiyó de, añár fuañti aiyó no hoó. Ratiya beggún gúm zaile, íbaye háliga uçí hoóde, "Ó Allah, tuñí dekí loi, añáttu maincóre dehá no fore añár hál." Háliga uçíyore gat kuriyore meçi fela di, no fangori táke, héndilla kul goitte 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 2 mac baade, okkuare dhebalor okkuttú ai, dorza yián kúli diye, musolman ól beggún goillói. Zeétte niki nofak ibá deikké, nokab ibá deikké, musolmanor kaide hoódde, wallahi Allar kosom hoiyére hoódde, e nofak ibá gorí